Iga roosikasvataja kõige suuremaks mureks on lehetäid. Nad tulevad kohe esimeste lehtedega ja jäävad roosi peale kuni suve lõpuni. Neid tõrjuda hävitada on väga raske töö. Kuidas me saame tõrjuda lehetäisid looduslikult niimoodi, et me ei pritsiks asjatult mürki? On võimalused ka looduslikuks tõrjeks. Täna ma siin näitaksin ühte aia vahendit, mis on roheline seep koos küüslauguga. Et küüslauk on siis hea vahend ka taimedele nende tervise parandamiseks. Sellest pudelist peaks siis tegema lahuse. 10-30 milliliitrit läheks siis liitri vee sisse. Kas sellel vahendil on ka küüslaugule omapärane lõhn juures või kuidas ma tean, et ta nüüd küüslauguga on? Noh, natukene on ikka tunda, aga mitte nüüd jah, võib-olla nii intensiivne, kui me nüüd päris küüslaugu. Nuusutame. Tõepoolest on küüslaugu lõhn. Nii, ja see on siis selline looduslik vahend, mida me saame siis aias pritsimisega täisi tõrjuda. Et teeme siis lahuse. Ja sellega saab siis taim üleni ära pritsida. Kui mul on väiksemad taimed, siis ma saan kasutada siukest pisikest käsipritsi. Ja kui mul on suurem, natukene suurem, juba rohkem kui paar taime, siis ma saan kasutada sellist suuremat. Ja kindlasti on olemas ka sellised, mis käivad üle õla. Jah, juba päris 10-liitrised pritsid. Ja need pritsid on hästi mugavad, kerged kasutada. Pritsimise aeg on ikkagi õhtune aeg ka looduslike vahenditega, et me ei teeks taimele siis veel rohkem liiga, et on juba kannatada meil saanud nende täidega. Et ikka õhtul ja kuiva ilmaga, et kui tuleb kohe vihm peale, siis peame kordama. Ja loodusliku vahendiga on ikka nii, et me peame jälle võtma selle pudeli kätte ja aegajalt seda uuesti ja uuesti tegema. Kas see nüüd aitab ka teiste roosihaiguste vastu? On siin jahukaste peal või midagi muud tal viga. Kas nüüd lehetäisid tõrjudes saan ma ka neid teisi haiguseid selle vahendiga tõrjuda? Noh, taim, kui me kasutame nüüd seda looduslikku vahendit ja siin on nüüd sees ka küüslauk, et me saame küll taime vastupanu võimet sellega parandada, kuid tihti ka jääb sellest väheks, et seda me peame siis taimelt jälgida, et kui on ikka asi väga hull, tuleb võtta siis karmimate preparaadid kasutusele. Aga ütleme selliseks profilaktiliseks tõrjeks on ta ideaalne. On et selleks väga hea. Ei ole vaja siis nüüd kanget mürki kasutada. Jah, selleks on väga hea.